Kokuvuka ndibubomo khorayo kumnokba efile wohlubo minoko nosuku besihlubomi kumekhola kumakasayi kuze afe yazi kumkhulu wamhleni noba usukume kupheleni emephezu komhlaba naxe shikweni emveni kwenhlonze sekubhujisa umzimba lo ndothi noko enyameni yami ndimbona uThixo endiyakumbona ngokwami namehlo ami ayakumkhangele ngenguye uphi asizanga nanto kuze emhlabeni kusekuhleni ukuba singephumi nanto kanjako uYehova benika uYehova ohluthileyo igama likaYehova malidunyiswe
Yehova ohluthileyo igama likaYehova malidunyiswe. Kuze afe yazi kuba umkhululi wami uhleli nokuba osukume kupheleni emephezulu komhlaba naxeshikweni emveni kwenhlonze yami sekubhujisa umzimba lo ndothi noko enyameni yami ndimbona uThixo ndiyakumbona ngokwami namehlo ami ayakumkhangele ngenguye umbi asezanga nanto kuze emhlabeni kusekuhleni ukuba sikephi mntanto kanjako uYehova obenika uYehova ohluthileyo igama likaYehova malidunyiswe. Sihlaleni phansi ukuze sibone into ba sinazo zonke na indawo zokuhlala. Masilungiseleleni ke ukuvula inkonzo yethu leya namhlanje sithabathe iculo emaculweni asewisile ngamakhulu 256 hymn 256 hayi konwaba abangcwele bakaThixo kumathekwa phakade kwelo lizwe laphezulu bayaxhamla kolovuyo abaluthenjiswe beselapha kumadabi alomhlaba ukhathazayo kwelebhoto elabangcwele inyembezi zinqamkile zonke inhlungu zonke insizi kwelo lizwe ziphelile bawelile umsinga kweli lizwe lamathunzi basingisa kwikomkhulu lenjengele zoloyiso baphumile kwinxwaleko zeli lokuphambukela sebehleli kwizihlalo ezo babezinqwenela sebevuma indumiso ngalomazwi angashiyo sebethwalisa imbasa ilomvana yabingwayo ivesi yokugqibela bavathiswe ngezimhlophe ezihlanjwe egazini babekiwe ngokumkani bebemkhonza emhlabeni. Xa liphelayo ke uba umvangeli umlungwana asithandazele.
masithandaze egameni loyise elonyana elomoya ingcwele ekuseni sonini nanini sisondela kuwe xa uqala lenkonzo kule nkundla kaTata uMzobotshe emini nje Thixo wethu sisondela kuwe ndikumema xa uqala lenkonzo kunjalo nje Thixo wami umenywa ndim undazi uba ndinjani ndisondela kuwe ke ndisondeza Thixo wami lenkonzo xa iqala Thixo wami qala nathi sibuve ubukho bakho Thixo namandlonke sime kule nkundla kaTata uMzobotshe kwinkonzo yakhe yokugqibela sonini nanini ndisondeza wena ke mayiqale nawe iqalwe nguwe ngenku Thixo wami nasi isicaka sakho esirhuqa lenqwelo Thixo wethu umongameli walesekethe ezoqhuba lenkonzo Thixo wami makuhlale wena kwincakam yolwimi lakhe Thixo wethu ukuze sizuzeke sonini nanini nali ikhaya lakwaTata uMzobotshe likhapha utata walapha ekhaya langa lokulunga ndimema wena hamba nabo kulena indlela sewuyiqalile wabanikeza yona Thixo lamandlonke unguThixo omemekayo unjalo nje Thixo wami uThixo umenyiwe ubekho sonini nanini kubakho amathuba okuthi gubucala sitsale ngenyama kodwa Thixo wami simema wena xa iqala lenkonzo sithi ngena ngaphakathi kulena intente esikuyo ize Thixo wami wonke umuntu olapha abe kule nkonzo Thixo wethu angabikho kude kuyo usuke ezazi uba Thixo namandlonke uze kule nkonzo nceda ke izicaka zakho ezithwele lenkonzo uhambe ngaphambili kuzo ngoku kude ube ngunaphakade amen wethu sezulwini aliphathe nguwe
Masifumane isifundo sethu ke esisesokuqala salemini yanamhlanje sibhaliwe kwincwadi yendumiso 90 akananto. Sicela uba umvangeli asifundele. Izaba uvangeli. Incwadi yendumiso 90 akananto. Eculweni page 286. Nkosi wabalikhala lethu kwisizukulwana ngesizukulwana zingekadala intaba ngekadala imhlaba nelizwe kwangonaphakade kuthi kube ngunaphakade wena nguThixo uyamguqulela injabalalweni umuntu uthi buyelani bonyana babantu ngokuba ebusweni bakho iwakale minyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo nanjengomlindo ebusuku uyabakhukulisa abanjengobuthongo kusasa banjengengca ehlumayo kusasa yatyatyamba ehlume ngokuhlwa yasikwa ibune ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho siyakhwanqiswa komsindo wakho ngohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho siyagqiba iminyaka yethu njengembali imihla yeminyaka yethu iminyaka 70 naxa ithi ngenxa yokomelela ibe iminyaka 80 amandla ayo abubunzima nobubi noko ngokuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke kubani na wazi amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngangokoyikeka kwakho sazise kubala imihla yethu kuze sizuze inhliziyo yolumkileyo buya Yehova ngoba kade kangakanani na uze ube nosizi phezulu kwezicaka zakho sikholise kusasa ngobele bakho ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu sivuyise kwanjengokwemihla wabusibandezele ngayo njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo makubonakala izenzo zakho kwezicaka zakho nobungcwalisa bakho kubantwana bazo mabuthi buhle bukaYehova uThixo wethu ube phezulu kwethu nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezulu kwethu ewe umsebenzi wezandla zethu uqinise dumiso mabeko gewise na boye onyana Isifundo sethu sesibini sanamhlanje masifumane kwincwadi yompostoli uPawulos ebhalela ibandla lokuqala kwabaseKorinte isahluko 15 ivesi ngama-20 kuya kuma-58. Kodwa kaloku uKristu uvukile wabafileyo waba sisindulela sabo balele ukufa ngokuba ekubeni ukufa kweza ngaye umntu nokuvuka kwabafileyo ngokuba njengokuba uAdam bonke abafayo kwanjalo kuKristu bonke bayakudla ubomi kodwa koba ngokwabo ukumiselwa abanye ngabanye uKristu esandulela kamva abakaKristu ekufikeni kwakhe bandula ukubakho isiphelo xa ayakunikela ubukumkani kuye uThixo Yise
Qatshabalalisa bonke ubuphathi nalo lonke igunya namandla ngokuba abafanele ukuphatha ubukumkani ade azibeke zonke iintshaba zakhe ngaphansi kwenyawo zakhe. Thaba lokugqibela oluya kutshatyalaliswa ukufa ngokuba kusithiwa uzibekile zonke izinto ngaphansi kwenyawo zakhe. Kodwa okuyatshoyo ukuthi zonke izinto zibekiwe phansi kusekuhleni ukuba kungaphandle kwalowo owabeka phansi kwakhe zonke izinto. Kanjalo xa zibekiwe zonke izinto phansi kwakhe uyakuthi nonyana ngokwakhe abe ngaphansi kulowo owabeka izinto zonke phansi kwakhe, ukuze uThixo abe izinto zonke kubo bonke. Okanye bayakwenza ntoni na abo babhaptizelwa abafileyo, ukuba abafileyo bakhe bavuke? Yini na ke ukuba babhaptizelwa abafileyo? Yini na ukuba nathi sibe semngciphekweni amaxesha onke? Inyaniso liqhayiso endinalo ngani kuye uKristu Yesu Nkosi yethu. Ndithi mihla ngemihla ndife ukuba ndathi nje ngokwabantu ndalwa namarhamncwa efese. Kundinceda ntoni na oko? Ukuba abafileyo abavuki masitye sisele, ngokuba sisithi ngomso sife. Ize ningakhohliswa ke zizincoko ezikhohlakeleyo ziyonakalisa izimilo ezilungileyo. Qaphelani okulungileyo nize ningoni, ngokuba incenye bengenakumazi uThixo. Ndithetha oku kuze nibe nentloni. Ngoko uyakuthi umntu bathini na abafileyo ukuvuswa? Kanjalo boza ngomzimba onjani na? Sidenge loo nto uyihlwayelayo wena ayenziwa imile, ukuba ayithanga ife. Naloo nto uyihlwayelayo akuhlwayeli eso sibili siyakubakho. Ngoko uhlwayela ukhozo lulodwa, kungaba lolwengqolowa mhlawumbi lolwenye yezinye imbewu. Kodwa uThixo uyakunika kulo isibili njengokuba ethandile. Nakuzo zonke imbewu ngazinye ezazo izibili, yonke inyama ayinyamanye, enye inyama yabantu, enye inyama yenkomo, enye inyama yentlanzi, enye yeyentaka. Kukho kanjalo imizimba yasezulwini nemizimba yasemhlabeni. Koko ubungcwalisa beyasezulwini buyiloo nto eyodwa, nobeyasemhlabeni buyinto eyodwa. Kukho obunye ubungcwalisa belanga, nobunye ubungcwalisa benyanga, nobunye ubungcwalisa benkwenkwezi, ngokuba inkwenkwezi isahluka kwinkwenkwezi ngobungcwalisa. Kube njalo ukuvuka kwabafileyo uyakuhlwayela ekuboleni, uyakuvuswa engaboleni, uyahlwayela ekudelekeni, uyakuvuswa ebungcwaliseni, uyakuhlwayelwa ekuthathakeni, uyakuvuswa emandleni, uyakuhlwayelwa ungumzimba ongumphefumlo, uyakuvuswa engumzimba ongomoya. Kukho kanjalo umzimba ongumphefumlo, kukho kanjalo umzimba ongomoya. Kanjalo ke kubhaliwe ukuthi oqala umuntu uAdamu waba ngumphefumlo odla ubomi, ogqibela uAdamu waba ngumoya odlisa ubomi. Kuloko kuqala ingoko kokumoya, kuqala ngoko komphefumlo, kwandule ukuza okomoya. Ogqibela oqala umuntu uvela emhlabeni ongomhlaba, owesibini umuntu inkosi ivela ezulwini. Into ayiyo umhlaba bakwayiloo nto nabesezulwini.
bakwayilonto abasezulwini nabo nanjengokuba siuthwele umfanekiso wakhe omhlaba sowuthwala umfanekiso wakhe owasezulwini kodwa kundiya kutsho bazalwana ukuba yona inyama negazi ayingelidli lifa lokungaboli bonani ke ndiyanixelela imfihlakalo asikulala ukufa sonke kodwa siyakuguqulwa sonke ngesaquphe ngephanyazo ngecilongo lokugqibela ngokuba icilongo liyakuhlokoma bavuka abafileyo bengenakubola nathi siyakuguqulwa ngokuba okubolayo kufanele ukwambatha ukungaboli nokufayo ukuba bambathe ukungafi xa ke oko kubolayo kwambethe ukungaboli naxa okufayo kwambethe ukungafi kuyakuza kwenzeke elo lizwi libhaliweyo lokuthi ukufa kuginyelwe eloyisweni luphi na ukufa ulamvila lakho luphi na Jesu loyiso lwakho ke ulamvila lokufa sisono namandla esono ngumthetho makubulelwe ke kuThixo osinikayo uloyiso ngayo inkosi yethu uYesu Kristu ngako bazalwana bam abathandweyo bani niqinile Baba
Masithandaza egameni loyise elonyana elomoya ingcwele ekuseni sonini nanini sisondela kuwe xa uqala lenkonzo kule nkundla kaTata uMzobotshe emini nje Thixo wethu sisondela kuwe xa uqala lenkonzo kunjalo nje Thixo wami umenywa ndim undazi uba ndinjani ndisondela kuwe ke ndisondeza Thixo wami lenkonzo xa iqala Thixo wami qala nathi sibuve ubukho bakho Thixo namandlonke sime kule nkundla kaTata uMzobotshe kwinkonzo yakhe yokugqibela sonini nanini ndisondeza wena ke mayiqale nawe iqalwe nguwe ngenku Thixo wami nasi isicaka sakho esirhuqa lenqwelo Thixo wethu umongameli walesekethe ezoqhuba lenkonzo Thixo wami makuhlale wena kwincakam yolwimi lakhe Thixo wethu ukuze sizuzeke sonini nanini nali ikhaya lakwaTata uMzobotshe likhapha utata walapha ekhaya langa lokulunga ndimema wena hamba nabo kulena indlela sewuyiqalile wabanikeza yona Thixo lamandlonke unguThixo omemekayo unjalo nje Thixo wami uThixo umenyiwe ubekho sonini nanini kubakho amathuba okuthi gubucala sitsale ngenyama kodwa Thixo wami simema wena xa iqala lenkonzo sithi ngena ngaphakathi kulena intente esikuyo ize Thixo wami wonke umuntu olapha abe kule nkonzo Thixo wethu angabikho kude kuyo usuke ezazi uba Thixo namandlonke uze kule nkonzo nceda ke izicaka zakho ezithwele lenkonzo uhambe ngaphambili kuzo ngoku kude ube ngunaphakade amen wethu sezulwini aliphathe
ubambe kugiwisina uyevunyananga uyevuboya uyingelenje kuba kunjalo kwase kuqalekeni kunjalo Masifumane isifundo sethu ke esisesokuqala salemini yanamhlanje sibhaliwe kwincwadi yendumiso 90 akananto. Sicela uba umvangeli asifundele izaba uvangeli. Incwadi yendumiso 90 akananto eculweni page 286. Nkosi wabalikhala lethu kwisizukulwana ngesizukulwana singekadala intaba ngekadala imhlaba nelizwe kwangonaphakade kuthi kube ngunaphakade wena nguThixo uyamguqulela entshabalalweni umuntu uthi buyelani bonyana babantu ngokuba ebusweni bakho iwakale minyaka linjengemini yezolo xa igqithileyo nanjengomlindo ebusuku uyabakhukulisa abanjengobuthongo kusasa banjengengca ehlumayo kusasa yatyatyamba ehlume ngokuhlwa yasikwa ibune ngokuba sigqitywa ngengqumbo yakho siyakhwanqiswa komsindo wakho ngohlakalo zethu uzibekile phambi kwakho izono zethu ezifihlakeleyo uzibekile ekukhanyeni kobuso bakho ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho siyagqiba iminyaka yethu njengembali imihla yeminyaka yethu iminyaka 70 naxa ithi ngenxa yokomelela ibe iminyaka 80 amandla ayo abubunzima nobubi noko ngokuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke kubani na wazi amandla engqumbo yakho nomsindo wakho ngangokoyikeka kwakho sazise kubala imihla yethu kuze sizuze inhliziyo yolumkileyo buya Yehova ngoba kade kangakanani na uze ube nosizi phezu kwezicaka zakho sikholise kusasa ngobele bakho ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu sivuyise kwanjengokwemihla wabusibandezele ngayo njengokweminyaka sabe sibona ububi ngayo makubonakala izenzo zakho kwezicaka zakho nobungcwalisa bakho kubantwana bazo mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu ube phezu kwethu nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu ewe umsebenzi wezandla zethu uqinise dumiso mabeko gewisena kuye unyana Isifundo sethu sesibini sanamhlanje masisifumane kwincwadi yompostoli uPawulos ebhalela ibandla lokuqala kwabaseKorinte isahluko 15 ivesi ngama-20 kuya kuma-58. Kodwa kaloku uKristu uvukile wabafileyo waba sisindulela sabo balele ukufa ngokuba ekubeni ukufa kweza ngaye umuntu nokuvuka kwabafileyo ngokuba njengokuba uAdam bonke abafayo
Kanjalo kuKristu bonke bayakudla ubomi. Kodwa kuba ngokwabo ukumiselwa abanye ngabanye. uKristu usandulela kamva abakaKristu ekufikeni kwakhe. Bandula ukubakho isiphelo xa ayakunikela ubukumkani kuye uThixo uyise. Xa jabalelisa bonke ubuphathi nalo lonke igunya namandla ngokuba abafanele ukuphatha ubukumkani ade azibeke zonke iintshaba zakhe ngaphansi kwenyawo zakhe. Jaba lokugqibela oluya kutshatyalaliswa ukufa ngokuba kusithiwa uzibekile zonke izinto ngaphansi kwenyawo zakhe. Kodwa okuyatshoyo ukuthi zonke izinto zibekiwe phansi kusekuhleni ukuba kungaphandle kwalowo owabeka phansi kwakhe zonke izinto. Kanjalo xa zibekiwe zonke izinto phansi kwakhe uyakuthi nonyana ngokwakhe abe ngaphansi kulowo owabeka izinto zonke phansi kwakhe, ukuze uThixo abe izinto zonke kubo bonke. Okanye bayakwenza ntoni na abo babhaptizelwa abafileyo, ukuba abafileyo bakhe bavuke? Yini na ke ukuba babhaptizelwa abafileyo? Yini na ukuba nathi sibe semngciphekweni amaxesha onke? Inyaniso liqhayiso endinalo ngani kuye uKristu Yesu Nkosi yethu. Ndithi mihla ngemihla ndife ukuba ndathi nje ngokwabantu ndalwa namarhamncwa efese. Kundinceda ntoni na oko? Ukuba abafileyo abavuki masitye sisele, ngokuba sisithi ngomso sife. Ize ningakhohliswa ke zizincoko ezikhohlakeleyo ziyonakalisa izimilo ezilungileyo. Qaphelani okulungileyo nize ningoni, ngokuba incenye bengenakumazi uThixo. Ndithetha oku ukuze nibe nentloni. Ngoko uyakuthi umntu bathini na abafileyo ukuvuswa? Kanjalo boza ngomzimba onjani na? Sidenge loo nto uyihlwayelayo wena ayenziwa imile ukuba ayithanga ife. Naloo nto uyihlwayelayo akuhlwayeli eso sibili siyakubakho. Ngoko uhlwayela ukhozo lulodwa, kungaba lolwengqolowa mhlawumbi lolwenye yezinye imbewu. Kodwa uThixo uyakunika kulo isibili njengokuba ethandile. Nakuzo zonke imbewu ngazinye ezazo izibili, yonke inyama ayinyamanye, enye inyama yabantu, enye inyama yenkomo, enye inyama yentlanzi, enye yeyentaka. Kukho kanjalo imizimba yasezulwini nemizimba yasemhlabeni. Koko ubungcwalisa beyasezulwini buyiloo nto eyodwa, nobeyasemhlabeni buyinto eyodwa. Kukho obunye ubungcwalisa belanga, nobunye ubungcwalisa benyanga, nobunye ubungcwalisa benkwenkwezi, ngokuba inkwenkwezi isahluka kwinkwenkwezi ngobungcwalisa. Kube njalo ukuvuka kwabafileyo uyakuhlwayela ekuboleni, uyakuvuswa engaboleni, uyahlwayela ekudelekeni, uyakuvuswa ebungcwaliseni, uyakuhlwayelwa ekuthathakeni, uyakuvuswa emandleni, uyakuhlwayelwa ungumzimba ongumphefumlo, uyakuvuswa engumzimba ongomoya. Kukho kanjalo umzimba ongumphefumlo, kukho kanjalo umzimba ongomoya. Kanjalo ke kubhaliwe ukuthi oqala umuntu uAdamu waba ngumphefumlo odla ubomi, ogqibela uAdamu waba ngumoya odlisa ubomi.
kuloko kuqala ngoko kokumoya kuqala ngoko komphefumlo kwandule ukuza okomoya ogqibela oqala umuntu uvela emhlabeni ongomhlaba owesibini umuntu inkosi ivela ezulwini into ayiyo umhlaba bakwayilonto nabesezulwini bakwayilonto abasezulwini nabo na njengokuba siuthwele umfanekiso wakhe omhlaba sowuthwala umfanekiso wakhe owasezulwini kodwa kundiya kutsho bazalwana ukuba yona inyama negazi ayingelidli lifa lokungaboli bonani ke ndiyanixelela imfihlakalo asikulala ukufa sonke kodwa siyakuguqulwa sonke ngesaquphe ngephanyazo ngecilongo lokugqibela ngokuba icilongo liyakuhlokoma bavuka abafileyo bengena kubola nathi siyakuguqulwa ngokuba okubolayo kufanele ukwambatha ukungaboli nokufayo ukuba bambathe ukungafi xa ke oko kubolayo kwambethe ukungaboli naxa okufayo kwambethe ukungafi kuyakuza kwenzeke elo lizwi libhaliweyo lokuthi ukufa kuginyelwe loyisweni luphi na ukufa ulamvila lakho luphi na Jesu loyiso lwakho ke ulamvila lokufa sisono namandla esono ngumthetho makubulelwe ke kuThixo osinikayo uloyiso ngayo inkosi yethu uYesu Kristu ngako bazalwana bam abathandweyo ibani niqinile nikholiswa ukwanda emsebenzini wenkosi ngamaxesha onke nisazi nje ukuba umzamo wenu awiyo into engendawo enkosini. Ilizwi lenkosi eli enguYesu Kristu mayisikelele ukufundwa kwalo ikuthamsanqelise ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Siyakudumisa Thixo. Oh,
Khalile gogo, Khalile gogo fawa, Ulela bonga bakolayo, gogo kanele solo, wena ohlele kase, unele otiko Siakona ogoga osa obe obedi ejose akutanda sangogo nechai esekaka sako sitengile yunge kasela